Good afternoon, country people dem. We glad for meet up wuna for inside tori for Equinoxe Tori House. For we trong number dem this afternoon, we go tell wuna say knife e don show e face again for inside school compound. Na for that side so for Bafoussam, wey some pikin just now e dey for on top sick bed after wey e kombi e chook yi with knife for seka say e wan divide fight. Tori too for this afternoon go take we turn back for this one wey be pass inside the Buea. We sabi sef say according to talk wey the Vice Chancellor for university, Professor Horace Manga, e comot for yi mop, e say na at least 12 pikin dem, and inside we get one man pikin and even 11 woman dem wey dem be get cut for seka the bomb wey be hala inside Amphitheatre 600 on Wednesday. Tori e go take we too enter for place wey dem call am say Bamenda. 2017, time wey this trouble e just start, the Woman Empowerment Center for side for Bamenda, e be dey down after wey dem burn am. Just now, we dey hear say the council wey the Woman Empowerment Center dey dey, we dey talk Bamenda 2 Council under the lookout for Mayor Chenwi Peter, dem don open am back for say make woman dem inside that place dem sabi handwork. Tori too go take we talk ndamba, sabi sef say just now, we man seen big man ndamba team, e don land for South Africa. Dem go dey struggle, the Lions, dem go see whether dem fit lost fire as wey dem meet up with Malawi for number 5 day for qualifiers for World Cup. This one, e dey come na time wey the big man for sports for we country, Chief Professor Narcisse Mouelle Kombi, e don turn back for Olembe for see as wey work e dey happen. All this story dem plus newspaper, we go bring am for wuna. Big people dem talk, e dey tell we say before elephant e wan tanap knack yi chest say na e be the big man inside bush, make e sabi say different beef dem, dem go dey already prepare say e dey so, dem go make e cry die for seka say elephant e big. Big people dem talk, e comot from Makangong Angela, wey e dey look we from Douala here. Angela na we kombi and na follower for Pidgin News page for in on top Facebook. So we dey turn back small time with tori dem this afternoon. We dey salute wuna, country people dem. As we talk for wuna for we number dem, trong trong number dem, sabi sef say today for Yaoundé, honourable dem, dem don already start for meet up for National Assembly. Na the last time wey honour dem go meet up before the year finish, and dem go shidon talk money wey Cameroon get for use am for 2022. By tomorrow, we go get image as wey dem open am, as wey the opening be pass this morning time. Sabi say senator dem too, dem go enter for their own house later for afternoon. We go remain for Yaoundé for talk on top the bridge for that side so wey dem call am say Eloundem. Na for around Simbock for Yaoundé wey this particular bridge wey wuna dey see am. People dem, dem say the bridge na different level. Yes, we go talk say the bridge e never get some hole dem over over that kind way. But when you see okada dey waka on top the bridge, country people dem, wuna sef sef go understand say okada man wey e dey wan fly pass on top the bridge, e go hear yi skin. Yes, if you wan pass fly on top the bridge, you go hear your skin. Na for seka say plenty of the people dem, dem dey waka for the bridge, the okada people dem, dem dey complain say the bridge e dey kenekene. Na im mean say if you dey wan pass for there with speed, you dey fall. And some people dem dey talk say na danger too for people dem dey waka with foot. Some one dey dey wey dem don lost their purse for inside this water, dem don lost even their money inside this water. Phone dem, dem don fall for the water plenty time wey dem never fit for comot am, just for seka say the bridge, sometime when people dem dey waka pass for there, na only for look out. So dem dey beg na say make the council wey e dey for this side, maybe dem fit check sense, dem kam do some better one wey dey so the population fit waka in peace. You dey see okada dey wan pass for there na nayo nayo. Any okada wey e wan over show say e sabi, okada man wey e wan sabi say e wan show over sabi, say e don old on top the business, make e sabi say na for ground wey e dey fall, for seka say the place e dey over kenekene, and the kenekene wey e dey kenekene, e no be na fine way even for people dem dey waka with foot, just as the okada people dem. So dem dey beg the council for side for Eloundem, na for inside the Simbock, as so we hear, na for Simbock wey the bridge e dey. Dem dey beg na say make the council e check sense for put some better thing for here before another big thing e happen. So na just the palava say the bridge e dey kenekene, even as wey wey na with plank wey dem make am, na yi wey e dey worry. And if wuna look am, security too no dey for corner. Wuna see say normal normal, when better bridge e tanap, some place dey wey person e fit hold am dey waka, but this one, the bridge just dey so, e open, wey na danger too for even people dem dey waka. So dem dey beg na beg for say make council e kam do better work. You see this, the long stick wey e tanap, the pillar, normal normal dem be get for even block the place so that people dem fit pass fine. But even that blocking e no dey, wey na big danger for people dem wey dey shidon for there. So na we see am, we talk say make we talk, maybe the population or the council or the authority wey dey for there, dem go come look the place and dem check sense wetin wey dem fit do so that dem fit lookot the life for the citizen dem wey dem get for lookot am, than for say dem left the bridge wey e dey empty so, wey na big danger. Na the bridge that wey dey cause disorder for inside Eloundem for side so for Yaoundé, for Simbock, as wey tori enter for inside we ear, country people dem. Make we remain for Yaoundé for just talk for that side so for General Hospital for Yaoundé, country people dem. We get na just the photo, we no be fit for enter, but the good news na say the first ever transplant. We fit talk about the General Hospital wey we be dey talk say the first ever transplant na big big grammar wey I go dey talk, but just for sabi say na the kind one wey doctor go open different man yi skin, e comot something for there, e put am for different man yi skin. Na thing that wey Queen Elisa go talk say transplant. Dem don do the first ever transplant for inside the General Hospital for Yaoundé. Na for some 34 years old person, and e take 8 hours for doctor dem for do the work. Just now, dem don give that man 10 days for sleep on top bed, for say make doctor dem observe am if the work wey dem do am, e dey fine or e no dey fine. So we dey talk congratulate for that doctor dem for inside General Hospital Yaoundé, wey dem don do the first ever transplant for comot something for different man yi skin, put am for different man yi own skin for inside Yaoundé. Better work and better cafe, we dey give dem cafe, as wey dem dey ever talk for the doctor dem. Make we take wuna go for Bafoussam. Inside Bafoussam, as wey I talk for wuna, some pikin wey dem dey call am say Trésor, e dey for on top hospital bed just now. Na Trésor be that wey e dey sleep so on top that bed for inside this hospital. According to tori wey e enter for we ear, place wey wuna dey see plaster so, na so yi kombi e take knife, e be wan chook Trésor for some kind wowo way, but Trésor e get lucky say e be dodge, so na only small. But the wound, according to doctor dem, e big and e deep right for inside. Now, wetin wey e provoke this fight wey knife e comot inside Martin Luther King School for that side so for Bafoussam? Dem say na for seka some fight wey e be start some day wey dem be dey wan knack damba between the school pikin dem sef sef. That fight e no be end that day, even na so dem be divide am. Next day, Trésor e meet up yi friend, yi two friend dem dey fight. E go divide am, other one dem ask yi say why e come divide this fight. Na for there wey before Trésor e wan run, e see am say yi one of yi friend dem e dey with yi knife for yi back. Na so that yi friend e be don already plan for chook am, but Trésor e be dodge am, so e touch yi only for yi back, wey e no be be na for some kind wowo way. So as we dey talk just now, Trésor e dey for on top hospital bed, and according to the doctor wey e lookot this Trésor on top this hospital bed, e tell we say number one, Trésor dem bring yi for dey wey blood e be dey on top yi skin for some kind wowo way. Wuna go even fit see Trésor yi uniform, the one wey dem chook am, blood be dey dey wowo, and dem be fit for stop that blood say make e no comot. E confirm for we too say Trésor dey for safe zone, as we dey talk just now, and even the cut e be big and e deep, as wey the doctor talk. The man wey e chook Trésor knife, we hear say yi sef sef, wey dem dey call yi say Foka, e dey just now for gendarme people dem hand for that side so for inside Bafoussam. According to tori wey e enter for we ear, Foka e be na pikin for some uniform man for that side so for West Region. So just now, sabi say the case for Trésor, e bring am to number two. Sabi say last year na some school pikin e chook yi teacher. Now na school pikin e dey chook yi own friend, just for seka say yi friend e come divide fight with another person. So investigate dey continue on top this matter for place wey dem call am say Bafoussam. Na for West Region wey our Fonka Augustine e be the governor for inside that matter. We enter back for inside this other tori. We go talk chapter sef sef for inside we own tori house. We go tell wuna this other matter wey motor e catch fire for that side so for Finance Junction, na for inside Bamenda. Na for evening time for Wednesday, as wey tori enter for we ear wey motor for some popular company for that side so for Bamenda e catch fire. For now, we never fit for talk wetin wey be really provoke this fire for inside this 70-seater motor, but people dem wey dem be dey there, dem be only get their eye dem for look as wey the motor be dey burn dey go. You go dey wan ask am say people dem be dey inside that motor time wey the motor be dey burn? Answer, I no fit give am, but sabi say we never hear if some person e get cut or some person e die or if cargo dem dey burn inside this 70-seater motor wey catch fire yesterday night, na Wednesday night, for that side so for Finance Junction for Bamenda. The cause for the fire too, no person never fit for talk whether na engine be over hot before the fire catch or some person na yi make am before fire start catch inside that 70-seater motor for that side so for Bamenda. But sabi, as we tell wuna, since the population no be fit for do no nothing for stop the fire, army rescue people dem, na dem sef sef dem come for there. Na army rescue people dem under the lookout for Senior Warrant Officer Taku Paul, yi na yi men dem. Na dem sef sef dem land for that Finance Junction for see as wey dem dey lost the fire. Man, na do we fit enter for the part two for this matter. The army rescue people dem sef sef wey dem come, na dem sef sef that wey dem come, wey dem don come with their motor, wey dem dey struggle for lost fire. As wey dem dey lost fire, and since wey the motor too be don dey burn some rope for light, current be dey pass for there. So the current e be dey make like say na shooting star. So wuna fit notice am, but that one e no make the army rescue people dem for say make dem no continue for do dem work. Dem take their time for lost fire, but sabi say e no be easy. E take dem more than 1 hour before dem lost that fire on top that motor, as wey tori enter for inside we ear. So all people dem, dem be tanap far away for see as wey the fire e dey lost. As wey we tell wuna, we no sabi who cause fire inside motor, whether na the engine sef sef wey e be overheat before e start catch. No person e never fit for talk wetin wey e pass on top that motor for Finance Junction, 70-seater motor for Bamenda on Wednesday night, breaking Thursday, as wey tori enter for inside we ear. We remain for inside Bamenda for talk for wuna say some bomb e hala for there too yesterday, as wey tori meet up we. We go talk that one na with the photo dem wey we get am for inside the tori house, and we dey hear say the bomb, as wey tori meet up we, na for some call box. Yes, the people dem dey do their business for telephone, na for there wey dem go put the bomb. The woman too, or the person wey be do do with business, e no sabi. Then e wan just shidon, bam, the thing hala. Dem no sabi as wey the thing manage come for there, and no man no be know. And wuna fit see am sef for ground say the table for that woman e chakara all. And we dey hear say one person dey wey e condition wowo. Even the taxi wey be come tanap for corner time wey e dey so, the bomb chakara. Wuna fit see the thing wey happen for the taxi for inside Bamenda on Wednesday. This one happen for early Wednesday morning. I no mean say na time wey people dem never wake up for bed. Na time wey business e don already start for inside Bamenda, around that kind 10, 11, that kind of time dem wey this bomb e hala for Wednesday. Then we hear say some 70-year-old man dey too wey e dey for some kind wowo condition, and the motor wey e chakara, some of the thing dem wey the bomb e cause am. After that one, uniform people dem come for the place for come to investigate. The one for Bamenda, e never finish comot for people dem mop. For evening time, around that kind of 3, 4 o'clock, na for inside university for Buea wey another bomb e hala for Amphi 600. According to wetin wey the vice chancellor for university for Buea talk, e say na some person e throway am inside the university on top zinc. As wey the thing dey land down, e chakara. When e finish chakara, the few people dem wey dey be dey there, 12 pikin dem total, because e talk say we get one man pikin and we get 11 girl dem wey dey be dey inside this matter. All dem, after wey the thing happen, dey take dem, dey go for some dem, dey dey for Solidarity Clinic, other one dem for different hospital just now. E be na the number 3 bomb wey dey hala for Buea inside the space for 1 week. Sabi say the first one, e be hala for inside some taxi man yi motor wey yi, e be fit for run comot. Na the taxi wey e hear bad. Then the other day, Monday, na taxi man wey die, wey dey left bomb inside yi motor. Now na for university for Buea wey another bomb don hala, e give cut sotey for 11 pikin dem. For seka say this matter e be dey important, we be try for put we voice under wetin wey the Vice Chancellor for University for Buea, Professor Horace Manga, e talk for Queen Elisa e Country Talk. We try for put am for wuna for Pidgin, make we hear Professor Horace Manga. Dem talk for we say na some person wey people dem no sabi e throway some bomb wey we never so so confirm am. Individual we are yet to identify threw some device which is yet to be identified also. On top zinc for amphitheatre 600. As e fall for ground, the thing chakara. The ground, it exploded in mid-air close to the ground. As the thing chakara, e make am wey some iron dem comot for e skin give cut for the school pikin dem. Around 11 pikin dem be shidon for the place wey the bomb e throway. Particles apparently injured about 11 students who were sitting in that vicinity at the location where the device fell. According to wetin wey we don see am, na one man and 11 woman school pikin dem for university wey dem get cut. All dem dey for Solidarity Hospital. So we are here now at the Solidarity Clinic. Na from school I comot come for hospital wey dem dey take the pikin dem one by one for machine for make dem X-ray. No serious injury as yet, and as we speak, the students are being carried one by one for X-rays for further investigation into the depth of their injury. And for now, all dem dey fine. University go lookot their condition sotey dem tanap strong again. Yes, na the Vice Chancellor for inside University for Buea, Professor Horace Manga, wey try for put we voice for under wetin wey e talk, so that wuna sef sef for outside, the mami dem and papa dem, wuna go follow. But just for sabi, na the place this wey that bomb e be land for inside Amphitheatre 600 for Buea. Wuna fit see am say as wey the bomb land too, e be left small mark too for under, e dig small ground. So na after wey e hala wey the people dem be dey for corner, dem be get small small iron dem wey be fall on top their skin wey e dey so. The bomb e really give dem cut, the serious cut. So as wey the Vice Chancellor talk, no need for fear, all the pikin dem, dem dey for better condition inside that matter. Just now, we go take wuna enter for Bamenda, Bamenda 2 Council, Ministry for Woman Empowerment. Wuna sabi sef say this center for empowerment for woman, wey na place wey e dey give woman power for yi hand, e dey learn na handwork, as we fit call am. This center dem be born am for 2017, time wey problem e be dey wowo for inside Bamenda. Just now, today, as wey tori dey meet up we inside the same center, the council for Bamenda wey be under the lookout council for Bamenda 2, wey na Oga Chenwi Peter, e be the mayor. Dem don go open another, dem don work the place back, the Woman Empowerment Center, so that dem fit make woman dem wey dem dey idle just now, dem fit start do something inside the place. So dem don open am back, wey dem don fix am. According to wetin wey we hear, dem get new sewing machine dem, gas plate, bottle, and even computer for office chair wey dem don put am for there, so that the woman dem, dem fit take learn small work for hand. And for inside this big big day, the divisional officer for Bamenda 2, Felix Nkongo, yi sef sef e be dey there for see as wey dem dey open am. Sabi say na place wey e fit helep plenty of the woman dem for inside Bamenda 2 subdivision, for say make dem sef sef dem sabi some handwork than for say dem dey shidon dey beg every day say make dem give dem money, money, money. So no be na only for open the center wey the mayor, Chenwi Peter, don do, but e don even put thing dem for inside, like sewing machine and even na gas plate for people dem dey wan learn how for cook, and even work chair dem for inside the place. So na just for talk say the thing e be don burn, but just now life e don enter for there, and we dey hear plenty money dey wey dem don put am for inside. Na for seka say dem no want am say make woman dem in particular, and even man pikin dem wey dem wan join the woman dem for learn work, make dem too dey sabi something wey dem fit do am with their hand, than for say dem shidon wey dem no dey do no nothing. So the empowerment center don turn back after wey dem burn am for 2017. Just now, we go hear wetin wey the big man for the empowerment center e talk for we microphone. Before dem wan build this center, I want to be very clear say this center, the equipment wey dey for inside this center, e be worth more than 100 million, because before then, before the burning of the center, We be get a digital center wey Orange be open am for we. E be very, very effective. So since this, and our department dem dey for inside the structure, all dem be go down. And since this thing be go down, e no ever be easy. It was never easy for we, the trainers of this center, to manage the women, because the structure, the small structure wey wuna see am for wuna back, na the small structure we dey manage am. We dey try for squeeze, for manage how we fit manage the few money for fit get am, we manage am for that level. And we thank God for the council too. Dem be construct we some calaboose building for back here wey we be manage am for do some outdoor activities, because e no be easy. And the number of women dem wey we dey train am for this center, the number be don drop drastically because the space for even manage no be dey, and even the facilities, the equipment no be dey. For inside the Woman Empowerment Center for Bamenda 2 subdivision just now, make we hear Oga Chenwi Peter, e be na the mayor for the town. You see am say my office, the office of the mayor, e dey na corner the Women Empowerment Center. 2017, dem be burn the center. The terrorists dem be burn the center. We don construct this center and we don put toilet. This center e worth 20 million plus, and we don give dem equipment for director office. So make e use am very well, and make yi staff dem, make e use am, train yi staff dem very well. And the council be ready for assist at any given moment. If you get any problem, tell we, but we come investigate, so you make sure say you actually use it very well. This center dey train skills youth, restaurant, catering service, tailoring and the rest. When dem train after this, you go pick up a job. E dey help for assist and for underemployment. So I think e get a major role for play am within, as far as Norob is concerned. Oga Chenwi Peter for inside Bamenda just now. Make we talk chapter for Buea. We go just remind wuna say court case for inside matter for Konso Antoinette, Barrister Edward Ewule and the people dem, dem don file appeal. E mean say dem don write back, say make dem look back on top the case wey the big lawyer for inside Buea High Court be throway am for dirty basket the other time. So dem don put appeal for say make dem try for left that woman, make e go house, e go take care, look out yi pikin fine fine for house, than for say e go comot for hospital bed, e carry pikin, e go with am again for that side so for inside ngata, wey na the thing wey dem dey struggle for say make e no happen. So the case, dem don appeal wetin wey the big lawyer for inside Buea court e be talk concerning their case with Konso Antoinette. Make we enter for Corona just now. The update wey we get am for this afternoon, number 11 day for November, 252,295,837 people dem, dem don already get corona since wey e come. 228,317,381 people dem, dem don already well comot from the sick bed since corona come, and 5,091,458 people dem don already die for the whole world since wey corona enter. Update for this number 11 day for November. Ivory Coast, according to wetin wey dem give we for Wednesday, country people dem inside Ivory Coast, 16 people dem wey dem test dem positive, 18 people dem well, no person no die. 531 na the number that for people dem dey get corona just now for Ivory Coast. But since corona enter Ivory Coast, 61,458 people dem don already get the sick, 60,227 people dem don already well, and 700 people dem don die for Ivory Coast for seka corona, as wey dem give am for we. Chapter for ndamba just now, as we talk for now, this time around, the senior man ndamba team, dem no be deny aeroplane wey Camair-Co give am for dem. Na around 6:30 on Wednesday wey the man ndamba team e left Cameroon, the road na for go South Africa, country people dem, wey dem get for go see if lion e go fit for lost fire. Sabi say the name for the Malawi their own team na the Flames. So lion go fit lost fire or na fire go burn lion? That one we go sabi na after 90 minutes. Make we see dem as wey dem land for South Africa. We hear say na around midnight as wey dem comot for Cameroon for 6:30 for Wednesday. Na midnight for Cameroon time wey dem land too for South Africa. One time wey we man ndamba team land for South Africa, na so too dem find their hotel wey dem go sleep for there. Sabi say ndamba for Malawi and Cameroon, e mean say fire and elephant, e go pass for number 13 day inside this moon wey e be na on Saturday. Now today, World Cup qualifiers wey na part of the thing that wey carry Mandamba team for South Africa. We dey hear Uganda e go play with Kenya, Ethiopia, Ghana, Tanzania, Democratic Republic for Congo, Rwanda, Mali, Congo, Namibia, Benin, Madagascar, South Africa, Zimbabwe, and Togo e go meet up with Senegal. That one na today, round 5, as wuna don see am for inside Africa, country people dem. Now we dey hear say papa for Joel Matip, e don talk say e like am say make e pikin e come play African Nations Cup for inside we country. The big question wey we dey ask just now, if the coach Antonio Conceição da Silva Oliveira e go hear, and if dem go call Joel Matip say make e join with the other player dem for Nations Cup. Na palava for time e go talk, but sabi say e don stay wey Joel Matip e comot for we national team. And just for sabi, country people dem, chapter for work for Olembe, just for sabi say Minister for Sports and Physical Education, Chief Professor Narcisse Mouelle Kombi, e be dey for that side so for inside Olembe, for side for Yaoundé, for check the work. And according to wetin wey we see am, na the face that for Olembe as of Wednesday, wey Minister for Sports, Chief Professor Narcisse Mouelle Kombi, e be go dey for go see whether the work e don go for before. And e dey show say the work don go for before, wey by number 9 day for January 2021, the field e go don prepare for African Nations Cup Cameroon 2021. Ma Nadi, we jump enter for newspaper dem just now before we finish with tori. We enter for newspaper as we dey go out of time this side for inside that tori house. Newspaper dem wey dey dey outside this afternoon, Horizon, e dey talk after wey Chris Anu and yi kombi dem, dem no be be for Toronto talk for peace for Northwest Southwest. Dem don turn the play na the wowo game as wey the Horizon dey talk. Horizon too, e tell we as wey Louis Paul Motaze gather plenty people dem for glad 39 anniversary for Nkunkuma on top chair, and WICUDA big man, e don promise better thing dem for the people dem under WICUDA. Tori dey for Horizon wey fit for read am. The Voice, e get e own chapter for talk for we country people dem. Inside The Voice newspaper, dem dey talk as wey UB, inside University for Buea, bomb e don send 11 school pikin dem for hospital bed. I go read tori too wey concern this other matter for school. We dey talk all this fight for inside school. You fit read am. And the anniversary for Nkunkuma for 39 year on top chair, The Voice come back with am again. Guardian Post, e get e own chapter too for talk, country people dem. Inside the Guardian Post, wey we fit look am as so we go comot for talk case for person wey don lost. Guardian Post, e dey talk for we say total confusion for University for Buea, and that one e left 11 pikin dem wey dem get cut on top sick bed. You go read wetin too wey Okalia Bilai, governor for Southwest, e go do for Ndian, wey e don dey shift blame for thing wey dey happen for population dem and other tori dem wey the Guardian Post e comot am. Now we get case for pikin wey e don lost. This pikin e name Likata Pierre. Likata Pierre e don lost, and Oga Mohama Joda, Mohama Joda Amadu, e dey beg any person wey don see Likata Pierre for any side, 695 711 979, 677 200 988, number wey wuna fit use am for call the family or take the pikin for any gendarme or police office wey e dey for corner. Country people dem, na for dey wey we finish tori for this afternoon, and just for sabi, the tori people dem wey dem dey blow tori for English, Queen Elisa e country talk wey dem call am say Kamasesh, dem too serious ndamba with Pepcam on Saturday, 3 o'clock for Camtel Field. Big thank you for Jonathan and Zephyrin Ngondi wey dey put camera for my before. The same too, dey dey for backside, Zeph Ngondi and Jonathan, Malis and Manadin, wey all dem dey dey for see say make tori e waka fine. Anyhow e wan be, if Papa God dey gree, na for morning time for last one inside the week. Wuna hold am tight for outside, country people dem.